riigiteel number 7 asuva Missoküla Hintsa lõigu põhiprojekt on koostatud Skepast ja Puhki MÜ poolt Maanteeameti tellimusel. Projekti eesmärgiks on Missoküla Hintsa vahelise maanteelõigu sõidumugavuse ning liiklusohutuse taseme tõstmine ja tehniliselt vajaliku teemaa määramine. Projekteeritud on kaherealine neljanda klassi maantee, 8 meetri laiuse asfaltkatte ja 1 meetri laiuste tugipeenardega. Kõrval maanteedega ristumistel on projekteeritud betoonkivi sillutisega liiklussaared. Põhimaanteede number 2 ja 7 ristumine on projekteeritud kanaliseerituna. Ette on nähtud aeglustus- ja kiirendusrajad. Kõik bussipeatused on projekteeritud avatud taskuga. Kraavid on ette nähtud lõikudel, kus muldkeha kõrgus on madalam kui 1,25 meetrit või tee asub süvendis. Teele on ette nähtud uued plast- ja terastruubid läbimõõduga 0,4 kuni 1,5 meetrit. Käesoleva lõigu on välja ehitanud aktsiaselts Nordecon ning objekt valmis 2019. aasta teises pooles. Koos loome tulevikku.